Енді еліміздің кәсіпкерлері банк шоттарынан әлдеқайда көп ақшаны ешқандай комиссиясыз шешуі мүмкін. Ұлттық банк осындай ұсыныс жасап, тиісті құжатты ашық талқылауға шығарды. Оған сай енді шағын бизнес иесі 20 емес, 30 миллион теңгені комиссиясыз шешуі мүмкін, орта бизнес 160, ал ірі кәсіпкер 200 миллион теңгеге дейін сомманы қосымша ақысыз алмақ. Бұл кәсіпкерлерді қолдау үшін жасалып отыр. Құжат тамыздың ортасына дейін талқылауда болып, кейін күшіне енбек.